Ni bula, ni bula. Bula, bula vinaka ragone. Vakabula tiko vei ira na gone ena yasana vakaturaga o Lau. Vakauasivi vei iratou na gone ni vanua vakaturaga o Kabara. Kevaka o gone ni Kabara, sema sara mai, eda na talanoa tiko ena yakavi vinaka nikua, e. Vosota, sa da tekivu bera tiko nikua. Baleta ni o noda turaga dau tukuni, o vuniwai Vaula Qereti, e sa vuka sara tiko ga oqo o koya ki Igiladi. Vica na siga sa oti, koya tiko mai Japani. E? Laveliga kevaka o sa rogoca na vanua oqo Japani. E? So tale ga na kai Japani sa ra dau gole yani Viti, e? Na vanua levu oqo Japani, na siti levu o Osaka, au a tiko voli mai kina na vula i Sevu. Ia oqo, o vuniwai Qereti, e a gole sara ga na vanua vata ga au a gole kina. Ena nodratou vale ni yau makawa levu, ena siti levu o Osaka. Da vakabula sara tiko oqo vei vuniwai Paul Qereti, au kila ni na vakarorogo tiko oqo o koya mai Igiladi, sa biubiu mai o koya, sa biubiu mai Japani, sa tukuna mai o koya, Doctor T, vosota sara, au sa na sega ni tiko ena noda tukuni vei iratou na gone ni Kabara ena siga Lotulevu oqo baleta na gauna sara ga e caka tiko kina na tukuni, au sa na vodo tiko ena waqavuka meu sa vuka vaka ki Lodoni. E? Raica ragone. O vuniwai Vaula, ko e dau wili vola. Ko tale ga e dau taleitaka na vuli. E? Kevaka o dau wili vola, kevaka o dau taleitaka na vuli, o na wavokiti vuravura. E? Me vakataki vuniwai Vaula. E? E? Ko e tiko mai Japani, gole tale ga ko Igiladi. E? Au kila na levu na gone era na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Era kaya, o, au tale ga via vakataki Vaula. E? Se au tale ga via vakataki Doctor T. E, ni au tale ga dau levu tiko na noqu cawi, e? E levu tale tiko ga na noqu veilakoyaki ena vuku ni vuli kei na cakacaka. E, ragone. Kevaka iko dau vakarorogo i vale, dau vakarorogo vei rau o ta vata kei na, vakarorogo tale ga vei ira na nomu itubutubu kei ira na dau ni veisusu i vale, o na sotava kina na veika vinaka. E? Na nomu sara tiko ya. E, kakua ni guilecava na noda vakarokorokotaki ira na tamada kei na tinada. Keda ga eda na raica kina na veika vinaka. E? Vinaka vakalevu sara ragone, kevaka o gone ni Kabara, ni gole sara mai, au sa kunea tiko qo na noda tukuni. Eda na rogoca ka au na wilika tiko yani vei kemuni. E? Ia, e tiko tale ga so na itukutuku lalai au vakasokumuna mai me baleti Kabara, au na gadreva meda na veiwasei kina ena bogi nikua. Raica, macawa ni liu, eda gade vakarua ki Cicia. Kabara tale ga, tukuna mai o vuniwai Vaula, meda gade tale ga kina vakarua. Baleta ni wasei tiko vakarua na vosa vakaKabara. E? Ena qai lesu tale mai o Vaula, ena gauna sa na lesu mai kina mai Igiladi, me na qai mai wasea vakamatailalai o koya na karua ni wasewase ni vosa ena vanua vakaturaga o Kabara. E totoka dina na nona mai veiwasei tiko o koya, me vakataki iratou na wekadatou mai Cicia. E? Laveliga ke gone Cicia? O, raica, so na gone Cicia vakarorogo tiko mai. Laveliga ke gone ni Moce? Raica, keda sa gade oti Moce, sa da gade oti tale ga ki Cicia, qo sa da gade ki Kabara. E? Ia na macawa lako mai, eda na gole tiko ki na yanuyanu vakaturaga o Lakeba. Eda na cawiri tiko ena yasana o Lau ena loma ni vica na macawa sa tiko qo e matada, e? Ia, me vaka ni na itukuni au kunea mai qo e baleta tiko e dua na turaga na yacana o Ramatau. E? Ragone, kila ni so vei kemuni sa na rairai rogoca beka, so beka vei kemuni sa qai rogoca beka vakadua. Ia, au na wasea vei kemuni, e dau tiko dua na sere. Na sere dau lagati tiko me baleta na turaga oqo o Ramatau. Vaqaqara, vaqaqara, vaqaqara. Au kila ni a lagata o Gilman Lasaisuva. Ia nikua au sa qai kunea ni lagata e dua na kena iwalewale ni lagati ni sere oqo mai vei Simi Rova. Eda na rogoca mada na sere oqo, e? Rogoca na sere oqo me baleti Ramatau. Ramatau e dua toka na turaga kilai levu ena yanuyanu totoka o Kabara. Me na dolava na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua, e? Vinaka vakalevu sara na gone na nomuni sema mai. Na lekaleka wale ga na noda veitalanoa nikua, me vaka ni oti ga oqo ni sa na moce, e? Mo ni na saga tale ni vuli ena siga ni mataka. Malo, malo, malo vakalevu sara na sema mai. Da na rogoca sara yani oqo na sere kei Ramatau ka lagata o Simi Rova. Era tagi na gone lalai, drivati ira ko Ramatau. Keimami beitaki ena nona ivakarau. Dua vei iko na tolo ni kau. Na soqo levu sa vakarau. Turaga Tui kei Nasau. Vakalutu loko mai tau. Ni sega tu na nona ikaukau. Na yava, na yava e yavaqu. Wili toka ka wini na matana. Na veitaro ni me sa vala. Se kuvu na nuku ni sa qarata. Loma ni vesi sa ciciva yani. Gone yalewa era tatavaki. Bubului ena levu ni lawaki. E vinaka cake na bati ni kabi. Siga ni sucu me ia na marau. Sa paraki o Ramatau. Ni domoni marama vakamau. Sa misi e nona ivakarau. Na soqo levu vakaturaga. Biu laivi tu mai Kabara. Tubou kece era kidacala. Sa tadu tu o Vunituraga. Na yava, na yava e yavaqu. Wili toka ka wini na matana. Na veitaro ni me sa vala. Se kuvu na nuku ni sa qarata. Loma ni vesi sa ciciva yani. Gone yalewa era tatavaki. Bubului ena levu ni lawaki. E vinaka cake na bati ni kabi. Sa tawase yani na yabaki, sa paraki tale ko Ramatau. Ni domoni marama vakamau. Sa misi e nona ivakarau. Na soqo levu sa tini yani. Gunu yaqona vakayakavi. Sa sega na icoi ni vulagi. Mate ni ga sa qiqi sara yani. Na yava, na yava e yavaqu. Widi toka ka widi na matana. Na veitaro ni me sa vala. Se kuvu na nuku ni sa carata. Loma ni vesi sa ciciva yani. Gone yalewa era tatavaki. Bubului ena levu ni lawaki. E vinaka cake na bati ni kadi. Na yava, na yava e yavaqu. Widi toka ka widi na matana. Na veitaro E, totoka dina, e? Vakavinavinaka vei Simirova ena kena lagati tiko na sere ya me baleti Ramatau, e? Nikua eda na rogoca tiko kina na italanoa me baleta na turaga sara ga qo Ramatau ka lagata tiko o Simirova, e? Da marautaka ni ra tiko eso na noda daunisere, era dau totoka na nodra tuvana na sere, me qai lagati na sere sara ga qo era tu kina na veitukutuku makawa. E, me baleta na turaga qo o Ramatau, e? Na turaga qo ko turaga ni Kabara. E, tiko da na qai wilika mada, sa da rogoca vata eso na italanoa me baleta na turaga qo, e? Ia, eso na itukutuku a vakasokumuna mai me baleti Ramatau e veivakurabuitaki sara. Kau nanuma kina me da na mai veiwasei kina nikua. Ia, au nanuma tale ga me da na raica tale ga eso na veitukutuku eso ena noqu a tiko voli mai Kabara. Bau kalougata sara niu sa lesu mai Kabara. Vei kemuni na gone ni Kabara, na viliga keu sa lesu mai nomu yanuyanu? Na viliga? O, raica so na liga lako cake. So tale ga na liga au sega ni raica. Ia, kevaka e tiko na ituvatuva mo na gole tale ga ki Kabara, au kerekere mo ni na kerekere vei Ta vata kei Na, mo ni gole i na koro, e? O, raica mada ga noqu kere. Okay. E, ni sa raici au tiko mai. Okay. Taka ni o ni na raici au vinaka tiko. Sa na donu beka, e. Bula vinaka Jone Batiwale, Amelia Cavalevu Koroi, vinaka vakalevu vei kemuni na sema mai. Ko ni sa qai raici au vinaka, e? Okay. Vei kemuni na gone ni Kabara, mo ni laveliga. E, keu na cavuta yani na nomuni koro. Laveliga ke o gone ni Keleyaga. O, raica. Levu sara na liga, vinaka. Malo, malo vakalevu sara. Au sa bau kalougata niu sa lai gade tu ena nomuni koro. E? Au kalougata sara ni gole i Keleyaga. Laveliga ke o gone ni Tokalau. E, Tokalau. O, vinaka. Toka, raica so na gone ni Tokalau ra tiko qo. Laveliga ke o gone ni Lomati. E, vinaka ra gone. Laveliga ke o gone ni Udu. O, totoka, e? Raica qo, qo ratou na va na koro ka tiko ena yanuyanu o Kabara. E? O Kabara levu sara na ka e kilai tani kina. E? Vei kemuni na qase cake o ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, kevaka o ni kila eso na ka e kilai tani kina o Kabara, rawa ni o ni vola mai ena comment section ni noda veitalanoa nikua. E? Ni biuta mai. Cava sara mada o ni kila me baleti Kabara. E? Levu na ka e tiko e kilai tani kina na vanua oqo. Kevaka o ni kila toka so na ka, ni tukuna mai, ni vola mai. E? Ia. Nikua ni levu sara na ka eda na vulica kina, ia, me vaka au sa tukuna ya, e va na koro e tiko ena yanuyanu o Kabara. Ia, e rua tale na yanuyanu e rau ciri toka vaqo e wai. E? Namuka vata kei Komo. E, au kila ni levu na sere dou rogorogo vinaka, dou volai toka, dou na dau rogoca, e, na cagi ni dela i Komo. E, vaka tale ga kina o ratou na wekada mai Namuka. E, dau rairai vinaka vei au na nodratou meke na marama ni Namuka, e. E roka, rairai vinaka na roka ni nodra isulu, vaka tale ga kina na sasa e dau biu toka ena uludra, ka dau rairai vinaka na kedra irairai, vakauasivi o ira na marama era dau meketaka na nodratou meke, e. Ia, mai na noqu a gole yani i Keleyaga, au marautaka sara vakalevu na nodratou veiciqomi na vuvale eso era tiko ena koro vakaturaga o Keleyaga, kau marautaka sara vakalevu niu a lai vakaitikotiko sara ga, kau laki qaravi tiko ena nodratou vale na vuvale na o Vuetasau Buatoka. Kevaka e so beka vei iratou e vakarorogo tiko mai na bogi nikua, sa gole tiko yani qo na vakavinavinaka levu ena nomuni veikauwaitaki ena neitou a lai tiko yani na lewe ni timi mai na Fiji Museum, a vaka tale ga kina o ratou na lewe ni timi mai na Australian Museum mai Canberra, mai Australia. Na neitou gole yani i Kabara, keitou laki vakadidike tiko ena vuku ni kena vakasaqarai tiko e dua na koro ni kai Toga. E tukutuku makawa qo ragone, eratou a laki vakasukumuna tale mai na lewe ni timi mai Australia mai Toga. Ena nodratou lai vakekeli tiko i Toga, eratou qai tukuna e dua na ilawalawa mai Toga eratou a gole yani ki Kabara. E tukuni ni ratou a gole yani ena nona veitalai sara ga yani o Tui Toga. Ka ratou laki tiko ena dua na koro e toka na kedrau maliwa, na koro o Naikeleaga vata kei Udu. E? O na qai tovolea mo na qai wasea yani e dua na kena ivola keitou a sa vola ena neitou a laki kunea na koro makawa oqo. Au via vakavinavinaka kina ki vua e dua na marama ka solia mai na kena itukutuku makawa, ka raica tale ga o koya na gauna se gone yalewa lailai tiko kina. Na marama oqo sa, au kila ni sa vakacegu, o Pu Eka. E, o Pu Eka. Kau rogoca ni dua sara ga vei ira na marama na gauna keitou sota kina na yabaki ya, sa yabaki 85 tiko kina o koya. Dua vei ira na marama ka veiqaravi tiko ki vua na turaga o Sitiveni Mavoa. Koya nodratou, kila, nodratou pu o Sitiveni Mavoa, ka na marama sara ga oqo a qai mani vakaraitaka vei keitou na lewe ni timi na vanua e tiko kina na koro makawa, na nodra koro. E totoka dina, e? Na qai rawa ni raica qo ragone, kevaka e tiko i vale ko Pu se ko Tua, e? Rau se tiko tale ga o Na kei Ta, tovolea da dau veitalanoa vakalevu i vale me ra wasea vei keda eso na italanoa makawa. Baleta na neitou a gole yani i Naikeleaga, buli tiko kina na marama oqo. Na marama tale ga oqo o Pu Eka, o koya e se kila tu na Samu Masi. O koya e kila na Samu Masi. E? Ia, kevaka era vakarogo tiko beka mai eso na itubutubu ka ra sema tiko mai na siga vinaka nikua, ka o ni a rogoca beka eso na italanoa makawa, se na italanoa beka ni nodra se dau kesakesa, se dau Samu Masi, a marama ni Kabara. Ni wasea tale ga mai nikua. Niu a bau kalougata niu a donuya na marama oqo o Pu Eka, ka a vakaraitaka sara ga vei keitou o koya na cakacaka ni samusamu. Ratou samuta na masi ka ratou kesakesa tale ga ena neitou a tiko voli mai Naikeleaga mai Kabara. E? Koya ragone, kevaka gone ni Kabara, levu sara na ka e tu e duatani kina ka kilai tani o Kabara ena vuravura taucoko. Vakauasivi na kena dau ta na waqa mai na vanua oqo o Kabara, wili tale ga kina o Fulaga kei na veivanua volekata. E baleta ni kunei vakalevu e Kabara na kau oqo na vesi. E, na veivanua e neonu kece era veiwekani kece tu, e. Totoka dina. Au na qai tovolea ni da na veitosoyaki tiko ena veiyasai Lau, ena qai wasei tiko yani eso na itukutuku buta katakata, tukutuku rogorogo vinaka. Au kila ni so tale ga vei kemuni o ni sa kila tiko, ka bibi me na wasei vei ira na luveda, e. Ia, vei iratou mai Naikeleaga ena so na itukutuku kau vakasokumuna mai, e a wasei e kina ni nodratou kau na gigia, nodratou manumanu na belo, na nodratou ika na qio, na nodratou kalou vu o Tamanibola, ka nodratou vakacaucau ni ravu na nodratou qase e Naikeleaga na Mai Korosaqa. Ka tiko na yaca ni nodratou koro makawa o Taqu. E, o Taqu. Oqo na veika lalai au bau nanuma lesu ena neitou a cakacaka voli mai Kabara ena gauna ya. Totoka dina ni da raica ni tu so na veitukutuku vaka oya. Kevaka e tiko eso era vakarogo tiko mai nikua, ka ra gadreva me ra vakuria tale so na veika au wasea tiko yani qo, se ra via vakadodonutaki au tale ga mai, ni biuta mai me da veiwasei, me ra wasei tale ga vei ira na luveda kei ira na makubuda. Ena neitou a tiko voli mai kea, mani au rogoca kina na Kalou vu qo e dau cavuti tale ga me ko Daunisai. Daunisai, ena gauna makawa e tukuni ni koya a gole sara mai na kauvadra. Gole sara mai na kauvadra, tou sa qai gole vata mai kei na nodratou ilawalawa, ka ratou sa qai vodo mai ena nodratou waqa ni Viti, mai na baravi mai Ra, ka ratou sa qai gole sobu mai vaka ki Verata. Ena ratou sa gole mai Verata, sa ratou qai raica ni sa tiko oti kina o Rokomoutu. Ratou sa qai mai ni biubiu mai Verata, ratou sa qai lako yani Rewa. Ratou qai gole yani Rewa, sa tiko mai kina o Rokoratu. Ratou sa qai mai ni biubiu mai Rewa, ratou sa qai soko sara yani vaka ki Gau. Mai Gau, ratou soko sara vaka ki Moala. Mai Moala, ratou soko sara vaka ki Tatoya. Mai Tatoya, ratou yaco sara vaka ki Kabara. Ena dua na baravi ka yacana tiko o Nuburavi. Nuburavi. Qo na vanua ka ratou laki tiko kina ena nodratou yaco yani i Kabara. Qo na turaga o Daunisai. Da qai raica na veitalanoa makawa vaka oqo, e semata tu na veiwekani. Sema tale ya mai Kabara ki Verata. Na nodratou soko voli mai, na nodratou semata tiko mai na veiwekani mai Verata ki Rewa, Rewa ki Gau, Gau ki Moala, Moala ki Tatoya, Tatoya ki Kabara. Ia, e so ga na itukutuku lalai kau nanuma meu wasea yani vei kemuni ragone. Kevaka o ni vinakata tiko mo ni cakava so na nomuni vakadidike me baleti Kabara, e sara ga so na itukutuku lalai au nanuma me wasei tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ia, au kila ni na vakarorogo tiko mai qo o Paula Gereti mai Igiladi. Kau nanuma kina meu na wasea yani vei keda na italanoa me baleti Ramatau. Au kila ni o ni sa na vakarorogo tiko mai qo ragone. Kila so vei kemuni sa na via moce sara tiko baleta ni sa voleka tiko na 8 ena bogi mai Viti. Ia au kila ni sa ra na yadra tiko so na gone ni Kabara ena veiyasai Europe, kei Amerika, kei Jamani. Kevaka o ni sa yadra tiko, ni vakarorogo sara mai. Ragone, mai Viti, ena gauna makawa, era dau tu na veituraga, na veitukuni eso, ka tu tale ga kina na veiyaca ni turaga eso, ka dau kilai levu sara. Dua oqo o Ramacake. O Ramacake e tukuni ni o koya e kilai tani ni o koya e dua na turaga dau vakatagibitu mai Makogai. So tale ga vei keda, levu vei keda, vei keda na qase cake, sa da kila na kalou vu qo dau tukuni tu, kilai tu o Degei. Tiko tale dua na yaca e dau kilai tani kina o koya, o Koto i Naqara. Koya e dau kilai ni tiko mai na Kauvadra. So tale ga vei keda da sa dau kila na kevaka o sema tiko i Beqa, e tiko na nodratou kalou vu, se kalou era dau kilai tani kina mai kea, o Moro. O Moro dau levu toka na nona vukivuki. Ia, vei iratou mai Kabara, e levu tiko na turaga e dau kilai tani kina, ia naba dua tiko vei ira o Ramatau. Qo na vuna. Na vuna e kilai tani kina o Ramatau, e dau tukuni tiko ni turaga lasalasa. Dau vakalutu vosa, dau levu tale ga na nona ucu mai duru. E so ra dau tukuna ni tiko tale ga vua na lawaki. Me vaka da rogoca tiko vei na sere, koya e lagata o Simirova. Ia, so tale ga era tukuna, dina ni tiko nona lawaki, tiko tale ga so na vakalutu vosa, kei na ucu mai duru. Se na veilali beka era dau kaya, se dau turaga veidabui beka. Ia, e vakaibalebale tiko na yacana o Ramatau. E dau matau tale ga o koya na vosa, matau tale ga o koya na kila na veiwekani. Ia, na turaga oqo, na levu ni nona dau vakalasalasa kei na nona veidabui kei na nona dau ucu mai duru, sa kilai levu na nona itovo ena sailau taucoko. Na vanua kece ga e gole kina, e rogo tiko ga kina na dredre. E dua turaga lasalasa. Keda dau kila ni tiko e levu na turaga se marama era dau vakalotu vosa, na vanua ga era dabe tu kina e lako mawe tu ga, mawe. Ia o Ramatau, dua tale ga vei ira. Ia, sa da na rogoca sara yani qo na kena italanoa na turaga qo, e? E. O sa na vakarautaki yani qo na itukutuku me baleti Ramatau, e? Ena vuku ni yasana vakaturaga o Lau, e levu, e veiciriyaki koto na kena veiyanuyanu. Sa na yanuyanu sa cavuta oti ya. Keda sa da gade oti i Moce, sa da gade oti i Cicia, qo sa da tiko i Kabara, macaka tu mai da na gade i Lakeba. Ia na veitalanoa se qai cavuti oti ga qo, eda rogoca kina na yanuyanu ko Moala, eda rogoca tale ga kina na yanuyanu o Totoya. Ia, ni ra dui ciriciri tu vaka oya na veiyanuyanu ena yatu Lau, sa i koya na kena sala waitui ga era na gole kina na kena turaga kei na kena veimarama. Na nodra veigoleyaki, na nodra veisokayaki. Era dau sokotaka na waqa ni Viti na turaga mai Lau. Era dau kilai tani o ira, ena nodra kila na wasawasa, era kila tale ga na soko. Era kila na gauna dodonu mera soko kina mai na dua na yanuyanu kei na dua tale. Era kila vinaka tale ga na turaga ni Lau na kena veicakau kei na kena veiyamotu. Dua tale ga na ka era kila, era kila tale ga na cagi. Na gauna e liwa kina e dua na mataqali cagi, era kila qo na gauna meda soko kina. Na gauna e liwa kina e dua na mataqali cagi, era na kaya qo e sega ni kena gauna meda soko kina. Dua tale ga na ka era kilai tani kina na turaga ni Lau, qo na nodra kila tale tu ga na veiyaca ni kalokalo. So vei kemuni kila toka so na yaca ni kalokalo, ragone? Dua ya dau kilai tani tu na isoso tarawau. So tale ga na yaca ni kalokalo dau kilai tu na iribuli. E? Kevaka o ni kila so na yaca ni kalokalo vaya, ni vola tale ga mai. Na yacana o ni kila. Ia, qo na ka era kilai tani kina na wekada mai Lau. Ena dua na gauna, era soko yani ki Lakeba e so mai Kabara, ka mani lewe tu ni nodra waqa o Ramatau. Era taleitaka na lako vata kei Ramatau o ira era gole vata qo, baleta ni vanua ga e tiko kina, rogo tiko kina na dredre. Ena gauna sa udu yani kina ki Lakeba na ilakolako mai Kabara, era sa kailavaka ga mai ko Ramatau mai matasawa. Ka ni kena turaga oqo e kilai tani tu ena yasana vakaturaga o Lau ena nona lasalasa. Era sa marau ka ra mawe ena nodra sa raici Ramatau na turaga kei na marama mai Lakeba. Era tiko e Lakeba na vulagi mai Kabara ka vica vata na siga, ka sega sara na bogi era bau moce vakayakavi kina. Qo na nodra sa soqovi tiko, ka tiko tale ga kina o Ramatau. Ia, na taro mada ga e tiko, sega ni macala e lai curu tu yani vakacava ena ilakolako oqo o Ramatau. Au kila ni dua ga na ucu mai duru bau cakava i loma ya, sa mani rika sara yani koya i loma ni waqa, ka mani vodo sara tu yani ki Lakeba. Ni sa laki rawa vakavinaka na inaki ni lakolako, o ira na gole yani Kabara me ra gole i Lakeba, era sa qai tatau na turaga ni Kabara me ra sa suka lesu tale ki nodra vanua. Sa caka sara na kedra kei na kedra ivaqa. Ena bogi ni siga oya era me keti na vulagi ka caka na solisele kei na veitalaci mai Lakeba. E qo ra qai kilai tani tale ga mai Lakeba ena nodra dau mamarau. Caka tiko na veimeketi me yacova na mataka, ka ni matadra toka ga na vulagi o ira sa ra vakavodo. Ni sa laki caka na vakavodo, sa qai kerekere ko Ramatau. Au sa bau kerekere mada ga meu toka tale mai ka Lakeba. Sa ratou kaya sara na ilawalawa ni waqa ko ratou lako i Kabara. Ia sa na vakatau sara ga i vei kemuni, Ramatau, keitou oqo me keitou sa lesu. Ni tiko tale ga na neitou itavi me keitou laki cakava. Baleta ni qase lasalasa, baci dua beka na ka baci cakava toka beka o koya na nona toka mai Kabara, sa baci nakita ga o koya mai Lakeba, sa mai nakita ga o koya me tiko ga, e? Baleta ni qase qo dau kilai tani tiko ni via qase lawaki ca toka. Sa soko na waqa ki Kabara ka mai wele toka e Lakeba o Ramatau. Sa mai tu ka dromu yani e vica vata na vula, vakavula toka na nona toka o Ramatau. Dou, na taro eda na taroga, cava na mai cakava tu? Sa oti na kamica ni mai tiko e Lakeba. Sa qai vakanananu lesu ko Ramatau ki Kabara. Sa qai lai duri tu i baravi, me sa qai rai tu yani vaya ki Kabara. Isa, au sa vakanananu sara ga meu sa lesu tale. Sa qai duri tu o koya e matasawa. Veimataka ni siga vinaka, lai duri tu. Duri tu me rai yawa tu. Ia, nona rai tale tu ga ni ya. Sa rai tale tu ga ni koya me vaka raica tiko o koya de lakolako dua na waqa e lako mai. Me rawa ni dua e kauti koya lesu. Sega vakadua. Era dau kaya, na wekada mai Lau, e tabo. E? Tadua a waqa mai Kabara e gole mai. Dua tani me ra kila ni sa via gole o koya. Sa qai lai duri tu o koya i baravi me rai tu yani. Ena veimataka ni siga vinaka sa dau laki tu e matasawa ko Ramatau, ka vakatadumata tu yani ki Wasaliwa vaka ki Kabara. Ia e sega ni bau raica e dua na o ni waqa, se bau raica mada o koya e dua na o kei Kabara. E dina ni sa kani Ramatau tu na bibi ni ka oqo, ia e sega vakadua ni bau kune vakalailai i matana e dua na kena ivakaraitaki, baleta ni nona cakacaka tu ga na veiwali, nona cakacaka tu ga na mamarau, sega vakadua tu ni kila ni na yalona sa lesu tale kei Kabara. Ia na turaga oqo Ramatau e taleitaki sara vakalevu mai valelevu. Na italanoa nei Ramatau e tataleitaka sara vakalevu na sau kei Lau. E dau kila vinaka tu ko Ramatau na gauna me lako kina ki valelevu. E sa kena gauna sara ga me caka tiko kina na gunu yaqona. Baleta ni sega ni dua na yaqona e kauta yani o koya. Ena dua na siga sa rogoca caca vukavuka o koya e Lakeba ni sa vinakata tiko na turaga na sau kei Lau me sa ta e dua na nona waqa. Duru sara na daligana. Ena yakavi ni siga oya sa ia cake yani o koya ki valelevu. Curu sara yani ki vale ka laki dabe galugalu toka. Taro sara mai na turaga na sau kei Lau. Sa vakaevei ko Ramatau? Koya curu ga yani, e dabe galugalu toka ena dua na kona. E kea sa nanuma sara ko Ramatau, au sa na tukuna oqo na noqu gagadre. Sega vakadua ni dua e kila tiko ni sa vakanananu lesu tu ki Kabara. Oqo sa na nanuma o koya, sa na rawa kina na noqu lewa meu sa na lesu ki noqu yanuyanu. Au rogoca saka ni ko ni vinakata me ta saka e dua na nomuni drua vakaturaga. E dua saka na vesi au raica tiko mai Kabara. Ke ko ni sa lomadonu saka kina, sa na rawa saka meu kauti ira na nomuni liga ni kau me ra laki vakavou. Sa tukuna yani ko Ramatau. Sa rai toka mai na turaga na sau ni vanua ko Lau, sa tukuna, sa vinaka. Ni ko sa raica toka mai qori e dua na vu ni vesi mai na nomuni yanuyanu me ta kina na noqu waqa. Sa donu, mo sa na kauti ira na liga ni kau ena macawa ka lako mai. Oti ga e dua na macawa, ragone, sa gole na ilakolako ki Kabara. Sa vodo vata kei ira na liga ni kau ko Ramatau. Sa dua tani nona marau, sa rawa na nona, sa rawa na lomana. Marau lo toka o koya. Ni ka sara ga oqo e vinakata tu o koya me sa lesu ki Kabara. Era sega tiko ni kila na veiwekani mai Lakeba ni o koya sa vakanananu tiko ga, e? Baleta na nona yalo levu, na nona lako mai ya, but me levu na ka mai saga. Sa mai tiko voli o koya i Lakeba. Ia, na rogoca sara yani qo na nona sa gole yani qo ki Kabara. Cagi donu na nodra soko i waqa. Sega ni dede, sa vakawai mai vanua na waqa. E sa kilai sara ki, e sa kilai sara ni waqa ni Lakevu. Qo sa ra rai tiko mai na veiwekani mai Kabara ni sa udu yani na waqa mai Lakevu. Era kidacala mai Kabara o cei sa sobu tu yani kei ira na ilawalawa mai Lakevu. Sa liu sara tu ga yani ko Ramatau. Sa vakadodonu sara mai na ilakolako mai Lakeba ki na vale vakaturaga mai Kabara, me ra sa laki caka kina na nodra veika vakavanua, me sa vakasavui kina na itukutuku me baleta na tukutuku mai vua na Saukeilau, kei na nona tatau, kei na nona kerekere me mai musu yani e dua na nona vunivesi me taya kina e dua na waqa. Ni sa oti na veiqaravi vakavanua, sa tukuni sara vei Ramatau me sa kauti ira na liga ni kau, nodra na Saukeilau ki na vanua ka tubu tu kina na vunivesi o koya laki tukuna tu. E rogoca ragone. Ena nona sa vakasamataka tiko o koya, gaunisala cava mada mo lako kina i Kabara? Sa qai ucuna ga mai o koya, e duruna e dua na italanoa, e dua na vunivesi e tiko mai Kabara. Ena taroi tiko ragone. E tiko dina na vunivesi qo se sega, baleta na turaga qo dau levu tiko nona lawaki. Levu tale tiko nona italanoa, e? Dau levu nona italanoa, sega ni macala na vunivesi qo e tiko. Da rogoca mada na italanoa qo. Ni ra sa vakarau cavutu, sa kaya sara ko Ramatau. Qo tukuna o koya vei ira na weka liga ni kau mai Lakeba. Ni sa kila li, e sega ni ko ira na kau e Kabara era dau rogorogo. Qo sa tukuna vei ira na kau mai Kabara era vakadaliga tu. E? Ke dua na kau e sa na musu, era na kila mai. Ke rogoci mada ga ni ra lako tiko yani, ke kau balavu, ena vuki vakasauri me lekaleka. Ke wadrovu vinaka tu na vunivesi, ena veve. Ia, noda lako tiko qo, kerekere meda lako vakamalua, kakua ni dua na tavasa e rogo. Qo na ka ga sa qai bule toka ga o na turaga qo. Ni sa kila tiko o Ramatau ni na italanoa ni vesi koya lai talanoataka e Kabara, o koya a bulia wale ga. Sa lomaleqa o koya ni ratou sa yaco yani Kabara, sa dodonu me lai kunei na vunivesi qo. Ia, da rogoca sara mada na cava qai yaco. Sa ra gole yani, sa laki raici na kau, ka ra sa qaqarauni na nodra lako tiko yani. Liu tiko o Ramatau, sa ra qai muri toka o ira na liga ni kau. Era lako toka e tavidi na vusi. Ni sa tukuni vei ira na ka qo, ni o ira na vunivesi mai Kabara era vakadaliga, era rorogo. Na gauna ga e rorogo levu kina na rorogo, ko na kau e wadrovu ena lekaleka. E? Ko na ka ga e bule tiko o koya. Baleta ni sa lomaleqa tiko o koya na cabe cake yani delana ya, sega macala e tiko dina e dua na vunivesi se sega. Tavidi na vusi ni ra sa vakamuri Ramatau. Ena so na gauna ena nodra sa lako tiko, e nanuma ga o Ramatau ni sa lako taudua tiko, ni sega ni rogoca o koya e dua na ka. Ni o ratou na wekada mai Lakeba, eratou rogoca vakabauta kece sara tu ga na ka e tukuna tu yani o Ramatau. E vakoti ira lako ko Ramatau ena veigaunisala vereverea, tata kelokelo. Baleta na nona lako tiko qo, e sega tiko mada ni kila o koya e tiko vei na vunivesi ya, ni a bulia wale ga na kena italanoa. Lakolako sa lai vakacagau na siga, era sa kalo toka mai na turaga ni Lakeba mai muri. Oi, oi, e tiko beka vunivesi qo, e tiko beka i vei? Sa laki dromu na siga, era se muri Ramatau toka ga. Na ka sa qai yaco ragone, sa qai tuburi Ramatau e dua na buno ca. Ni ra se lako mai vakamataka, sa lai siga vaka, siga levu, sa lai yakavi, se sega ni kune na vunivesi qo. Na ka ga sa qai cakava o Ramatau, sa qai tarabe vakalasulasu o koya ena dua na walai. Lutu yani ki liu, sa qai mai davo tu yani, sa qai vusa tu na gusuna. Eratou sa taqaya na liga ni kau. Eratou sa vakamasi Ramatau. Isa, Ramatau, Ramatau, e vakacava? E cava mada tiko? Sa veitubutuburi na nona icegu. Koya masia mai na dakuna, koya masia mai na yavana. Vusa tu ga na gusuna. Qo sa davo tu qo Ramatau, sa vakasamataka tu o koya na cava me na tukuna vei iratou na liga ni kau ni sa sega ni kune na vesi koya lai yalataka tu o koya. Na ka ga sa qai cakava, ragone, vakarorogo mai. Sa voleka ni cava na noda itukuni. Sa qai mata mai vakamalua ko Ramatau. Lolou toka yani ena nona lasutaki madua, sa qai vosa cake mai vakamalua. Isa kemudou na turaga, au sa mai vakacalakataka tu na nodra dro na saukeilau. Dou sa raica na vu ni veise ko toka ya mai liu, ko e veve tu? Sa i koya sara ga ya na veise eda lakova tiko mai. Ni yalovinaka ni laki tukuna sara vei na saukeilau niu sa mai vakacalakataka tu na ilakolako. Nanuma na nona tukuna o koya vei ira na liga ni kau, meda lako qo, meda vakanomodi. Ia na cava qai yaco? Ko nona caroba ga i ra ya. Rorogo levu na rorogo, na drau ni kau madu ko ra tu i ra ya, ra rorogo kecekece mai. Ko na vanua e davoca, rorogo tale ga mai so na taba ni kau. Ko sa qai vakayagataka na rorogo ya me ulubaletaka o koya ni dua na vu ni veise ga ko e duri tu ya, e a veve tu. Ni da kila vinaka tiko ni dau kerei na kau se veise me nodra na turaga, ena digitaki sara e dua na vu ni kau se dua na vu ni veise matau, e wadrovu, dua na vu ni veise rairai vinaka. Ia ko na vu ni veise sa qai lai donuya vinaka tu yani ko Ramatau, e dua na vu ni veise e takelo tu a tolona. Sa lako vata qo na madua. Sa ratou qai tukuna mai na wekada mai Lakeba, ko ratou na liga ni kau. Sa veitalia dredre ga ni ko bula, Ramatau. Na cava sa qai yaco? Eratou sa qai lesu tale na turaga liga ni kau, lesu ki Kabara. Me ratou sa kauta lesu tale na itukutuku ni sa sega ni kunei na veise koya e lai tukuna ko Ramatau. Era sa mani suka lala ki Lakeba na liga ni kau, ka tikotiko laivi mai Kabara ko Ramatau ena nona koro. Ia ragone, eda na vulica vei na italanoa oqo na veise ka laki yalataka tu ko Ramatau ki vei ira na saukeilau, e a sa veve makawa tu ga. E a saga wale ga ko Ramatau me dua na gaunisala me lesu tale mai kina ki Kabara. Oya ragone na noda italanoa me baleti Ramatau. Au nuitaka ni o ni taleitaka na italanoa ya ni semati Kabara ki Lakeba. Qo na nona italanoa na turaga oqo ko Ramatau. E dina ni tukuni ni turaga dau, turaga matau na nona ivukivuki. Eda qai rogoca nikua. E tiko tale ga vua na lawaki, levu tale ga vei koya na ucu mai duru, ka levu tale ga vei koya na veidabui, ka levu wale tu ga na veika me baleta na veiwali e dau cakava voli. Sa koya ga ya na noda italanoa ragone, vei kemuni na gone ni Kabara, o ni na nanuma tiko na turaga oqo ko Ramatau. Keirau na qai kunea tale yani kei vuniwai Vola e so tale na italanoa me na qai wasei tale yani vei kemuni. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vei kemuni yadudua ena nomuni vakarorogo mai ena siga vinaka nikua, vei kemuni na gone ni Kabara, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda italanoa ena siga vinaka nikua, e. Vakavinavinaka kece tiko yani vei kemuni, ni qai tovolea mo ni qai wasea tale ga yani e so na italanoa oqo me baleti Ramatau. Au sa vakamoce yani vei kemuni ragone, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai, vaka tale ga kina vei ira na nomuni tubutubu, so tale ga vei ira era vakarorogo tiko mai. Kevaka e tiko so tale na italanoa me baleti Ramatau, o ni kila, e rawa tale ga ni wasei mai, ni qai wasea tale ga mai. E? Au vakavinavinaka ena nomuni sema mai nikua. Au sa na tatau tiko yani vei kemuni, da nanuma tiko na italanoa me baleti Ramatau, me tiko ga vei keda na yalomamarau, kei na noda, da dau kila na veiwekani, ia na turaga oqo sa lako i Lakeba, sa laki yalobalavu tu. E? Kena ibalebale dua na ka da vulica i kea, ni ko lako i dua na vanua, oti ga na soqo, lesu tale i vale. E? Ko ni lai dede tiko, ni na lai yaco na gauna me vakataki Ramatau, sa qai vaqara tale e dua na gaunisala mo sasaga kina me gole i Kabara, e? Sa vakamoce yani vei kemuni, ni kalougata tiko ragone, ni moce mada.